Siôn, be am i ti esboniad gynta? Sut gofyn ni drafod mewn bodolaeth? Achos yn ystod cyfnod clo oedi, dwi'n cofio Colin a fi yn cael sgwrs. Oedd Elin yn un o'r aelodau gwreiddiol, a croeso chi gyd yma. Enw'r sesiwn ydy annibyniaeth, sig a pryd. Felly, os ydych chi wedi dod i'r sesiwn ynglyn â annibyniaeth, ydych chi yn y lle iawn. Felly, yn ystod y cyfnod clo, mi wnaethon ni sefydlu fforwm drafod oedd yn ddigon tebyg i'r Commonweal yn yr Alban, a'r bwriad oedd bod yn gwneud darnau o waith oedd yn edrych ar y math o Gymru fydden ni isio unwaith fydd y Cymru yn annibynnol. Elin, wyt ti'n cofio mwy am sefydlu'n wreiddiol? Dwi'n gwybod faint o manylder dwi'n cofio am y sefydlu hun, ond un o'r pethau oedd yn reis arbennig adeg ynny, mae'n siŵr gen i oedd bod na angen bod na deimlad o fwdlwn, bod ni gallu creu grwpiau, bod ni gallu creu sefydliadau fysa yn gwneud gwahaniaeth a fysa yn ychwanegu at y sgwrs mewn ffordd ogladol. A bod y gobaith ma a teimlad ma o bod na bosibilrwydd bod ni'n mynd lawr y llwybr cywir, mae mor bwysig fel cenedl annibynnol, bod ni yn meddwl yn annibynnol, bod ni'n byw yn annibynnol, a bod y Melin Drafod felly oedd yn cymryd yn ganiataol bod Cymru am fod yn genedl annibynnol, a bod hynny yn wraidd y ffordd oeddwn ni'n meddwl am bolisi, y ffordd oeddwn ni'n meddwl am unrhyw fath o syniadau, yn holl bwysig i'r mudiad yna ni gyfanrwydd. A falle dylwn ni esbonio hefyd pwy ydyn ni ar y panel mwyn ti gael syniad. Dwi ddim wedi cymryd rhan mewn sefod ers Sir Benfro 95, sydd yn dangos pobl eitha normal ydyn ni, sneb yn weithio yn y maes annibyniaeth. Felly, os ydyn ni ddechrau hefo Siôn, o ti'n gyswllt o blaen dy hun? Siôn Dobbins ydw i, byw yn Aberystwyth. Siwmai Dylan Jones i gyfer mwyn Aberystwyth. Elin Hywel, dwi o Bwlleli yn feiddiol, gyda'i sound hex yn siŵr gwneud, ond yma i gael sgwrs am mewn byniaeth o fe'n sydd yn gweithredu ar hynna ers tro yn siŵr. Talent siawdwyr dwi, cadeirydd Melin Drafod, ni'n rhywbeth y bach. Ni'n gwerthu ni'n fel mudiad blaengar dros annibyniaeth. Hynny ydy, ond mae hynny yn golygu syni fel stat blaen, really, ond y pwynt oedd, pan nathon ni sefydlu'n hunan, oedd i fod yn grŵp bach sy'n trefnu digwyddiadau, sy'n mynd at bobl, sy'n cysglu syniadau, sy'n ond yn wahanol i esglymu, ni ddim yn fudiad llawgra, ni ddim yn fudiad torfol, sgynnon ni ddim lot fawr o aelodau, ni eisiau clywed gyn bobl a safod efo bobl pa fath o Gymru maen nhw eisiau i weld sut i gyrraedd annibyniaeth, a be mae pobl eisiau, sut Gymru mae pobl eisiau i weld. A fel o'n i'n sôn am, mae'r eri bosol ydw i hefyd, dim bod hynny'n bwysig. A mi nad ma'n ni'n drafod gynnal cynhadledd yn mesur nôl mis Chwefror. Llawer iawn o bobl wedi mynychu, llawer iawn o bobl oedd ddim wedi ymwneud hefo annibyniaeth o gwbl, ac oedd hynny'n dda i weld, achos yn aml iawn, pan dyn ni'n cynnal pethau, yr un hen wynebau dyn ni'n gweld drosodd a drosodd. Felly, y cwestiwn mawr ar gyfer heddiw ydy, sut dyn ni'n cyrraedd bobl sydd â dim diddordeb o gwbl efo annibyniaeth? Sut ydyn ni'n greu y neges iddyn nhw bod annibyniaeth yn gwneud unrhyw fath o wahaniaeth i'w bywyd nhw? Ac falle bod yna'n gwestiwn rhy fawr i'r panel, os oes rhywun yn y gynulleidfa eisiau cyfrannu, rhowch llaw i ddynnu. Dwi'n gwybod, wyt ti eisiau dechrau, Talat? Sut ydyn ni'n cyrraedd bobl go iawn? Sut ydyn ni'n cael y sgwrs yna efo rhywun ar y stryd? Achos mae gan Yes Cymru gardiau chwarae, da chi'n gallu chwarae. A mae fy ffrind i yn gweithio fel custody officer yn swyddfa heddlu yn Aberystwyth. Ac os oes rhywun yn cael ei arestio a does nhw ddim byd i wneud, be mae Eirwen yn chwarae ydy, oeddet ti'n gwybod bod economi Slovacia yn fwy na Cymru, neu mae'n defnyddio rhai o'r ffeithiau sydd yn y cardiau. Felly, Talat, sut ydyn ni'n normaleiddio cael sgwrs efo pobl am annibyniaeth? Wel, i gyffredin, mae beth mawr i ofyn i bobl. Hynny ydy, mae'n los fawr i wneud i fod yn wlad annibynnol, a mae hynny yn gymleth.
Mae'n drafodaeth gymles. Ac efallai os ti jyst yn mynd allan y sir gofyn i bobl, wel, be chi'n beth sy'n angen ei wneud? Mae'n bwnc prif awr mewn ffordd, nhw'n dweud. A peth arall ydy, be mae pobl isio allan o'n annibyniaeth, pam mae pobl yn anhapus, nid yn unig o ran egwyddorion, o ran eideoleg, ond beth i gyrraedd mwy na'r, fel wedys ti, y wynebau arferol ni wastad yn weld, i gyrraedd gweddus y boblogaeth. Mae'n gorfod golygu rhywbeth iddyn nhw, mae'n gorfod newid i bywydau i fod yn well. A dyna'n her, ynddo. Ni egle angen rhoi rhywbeth concret yn aelod pobl, fel casglu o ddyfudiadau, nid jyst ni sy'n gofyn i chi am eich syniadau, ond fel casgliad o fudiadau. Eli, rhywbeth o fewn, achos ti'n un am geiswyr Plaid Cymru ar y rhestr, os rhywbeth ti'n teimlo bod annibyniaeth yn ddigon amlwg o fewn Plaid Cymru? Hwnna'n gwestiwn gwahanol eto, dwi'n meddwl. Be na i ddeud ydy, dwi'n meddwl ta waith y sgwrsiau da ni gael efo pobl sydd yn werthfawr. Ac wrth gwrs mae bod yn ymgeisydd yn werthfawr hefyd, achos dwi'n cael y cyfle i sgwrsio i mewn cydrysau i fod yn bresennol ym mywydau bobl mewn ffurf gwahanol eto. Ond i fi, yr hyn sydd yn holl bwysig amdano annibyniaeth a ynglyn â chael annibyniaeth i Gymru, ydy bod ni datblygu'r hyder o pobl fel unigolion, fel cymunedau, i fod yn annibynnol yn hunan. Ac y sgwrsiau dwi'n gweld fwyaf bydd ohono ydy rheini sydd yn codi hyder, sydd yn galluogi pobl i feddwl yn wahanol, sy'n galluogi pobl i ddychmygu annibyniaeth personol, cymunedol a wedyn wrth gwrs i Gymru gyfan. Ac mae hynna'n swnio'n enfawr a mae'n dechra fo'r weithiau fwyaf fach. So dyna pam oedd Yes Cymru mor effeithiol yn y lle cyntaf, hefyd oedd bobl yn prynu mewn i'r syniad o annibyniaeth. Yr unig beth oedd nhw'n gorfod wneud oedd rhoi sticker i fyny, ac oedd nhw'n rhan o'r mudiad, oedd nhw wedi gweithredu mewn ffordd oedd yn adeiladu ar y mudiad cyfar rhywbeth mor fach o hynny, ac felly wedi gweithredu ar ei annibyniaeth mewnol nhw, a'r annibyniaeth mewnol na sydd yn holl bwysig. Di hynna'n mynd ateb dy gwestiwn fi, ond mae'n iawn. Mae'n gwestiwn dyrus. Os rhaid y sofyn i Dylan, o ran dirprwyfair Dylan, os digon o drafod annibyniaeth mewn cynghorau tre a cynghorau cymuned, da ni wedi gweld sut mae Stad Goron wedi apelio fel asos, pam nad ydy cynghorau tre ddim cweit wedi cymryd at annibyniaeth yn yr un ffordd? Dwi'n mynd i dod i hyn yn ffordd eitha gwahanol, ble dwi'n meddwl y ffordd gorau siarad am annibyniaeth rwy ddim yn siarad am annibyniaeth. A dwi'n meddwl am hynny yw, sy'n angen siarad am y seilwaithau economaidd a seilwaithau diwylliannol sydd yn wir pryderu pobl. Enghraifft, mae holl Melin wedi bod yn rhan o'r mudiad mudiad llafur, ac yn aelod undeb llafur, a ti'n yn ni perswadio gweithiwr mewn hen gweithiwr yn Steelworks mewn Port Talbot am annibyniaeth rwy'n cael y trafodaethau cyfansoddiadol hoffi cael. Mae Talbot yn grifo yn llwyr ydw i'n hoffi siarad am materion cyfansoddiadol, ond dyna dim sut i'n adeiladu consensus o gwmpas annibyniaeth. Yr unig ffordd oedd Elin yn ymateb i'r cwestiwn, y ffordd ti'n neud trwy ateb cwestiynau sydd wrth craidd meddwl yn y pobl, a mae hynna ar hyn o bryd ddim yn y cwestiwn cyfansoddiadol, a sut yn union mae'r ble yn union ydy lle Cymru yn y byd. Sut ydw i'n gallu rhoi bwyd ar y fwrdd, sut ydw i'n gallu neud hyn. A i ni, mae'n hwysig wedyn bod ni'n gallu ateb y cwestiynau yna. Felly, enghraifft, byddai'n cael efo hyn, enghraifft, oedd ni'n cael trafodaeth am annibyniaeth, trwy ddim trafod am annibyniaeth, efo rhywun oedd yn gweithio mewn stil y trwy'n taldet. A then dweud, dwi'n gofyn crir i fo, oedd mae'r system Prydeinig ddim yn gweithio dros nhw. Gret, maen nhw wedi agor y drws
yn barod, wedyn ni'n gallu sôn am y pethau fel, be all systemau wahanol wneud? Sut all y systemau hynna ateb eich ffitsionaeth yn ymwneud chi, er enghraifft, os o dan y Senedd, neu os o dan y Senedd annibynnol Cymru o gwer dros 40 arian, a fydd hynny gallu cael ei creu i cael ei benthyg i wedyn ail creu mae talwod fel lle o diwydiant, felly miliwn yn bynnag, ond beth ti'n gweld wedyn, mae ddim trwy sôn am annibyniaeth wyt ti'n enfrydado, oherwydd mi a pwy gwahanol yn y mudiad erbyn hyn, ble mae cysyniad o annibyniaeth wedi cael ei normaleidio. Felly mae dim angen wir sôn am annibyniaeth yn ymwneud, mae wir angen sôn am y polisïau tu ôl i annibyniaeth sydd adeiladu be ni angen. A mae hynny ddim yn digwydd mewn y dyfodol yn digwydd rwan, roedd yn digwyddiad just cyn hyn ynglyn â cymunedoli. Wel, cymunedoli ffordd allan i adeiladu annibyniaeth yn materol mewn cymunedau pobl. Dyna sut wyt ti'n neud e, dim trwy siarad am annibyniaeth yn cynghorau tref neu bynnag, ond trwy cydweithio efo pawb ar y lawr gwlad tuag at ateb cwestiynau craidd bobl. Dyna ti'n gwestiwn ti? Ie, diolch. Ie, byddwn i'n cytuno i raddau, efo pawb i dweud ti ddim ar, dwi'n meddwl, mae eisiau cael bydleion economaidd mae eisiau cael syniadau ti gilydd. Byddwn ni falle sy'n ychwanegu neu falle, yn ychwanegu, mae breuddwyddiad amdan pwy sy'n gallu beio orau. Dio ddim yn beth neis i ddweud, dio ddim yn rhywbeth ffurffusol i ddweud, ond mae os ydych chi'n gallu ennill y ddadl bai chi'n ennill, so am ddegawdau, oedd y Blaid Lafur yn gallu rhoi bai ar y toriad am rhywbeth, ac oedd hwnna'n digon o cryf i efo'r sail i ennill y ddadl. Mae'r reform nawr wedi beio problemau, pob problem, am newidio, a mae'r ennill y ddadl, a mae wedi ennill y Ffangennau. Dyn ni ddim wedi. Felly, mewn ffordd, mae eisiau i mudiad annibyniaeth llwyddo i ennill y baig. A dwi ddim yn bert i ddweud, ond dyna dweud gwir. Mewn ffordd, mae eisiau ni cael y bai ydy San Steffan. A mae hwnna'n wir. Di hwn ddim ddal beio mewn fudwyr am bob dim. Mae hyn yn berffaith wir. Dyma ydy'r problem. Os ni gael pobl mewn bai ydy San Steffan, yna mae trans ni, fel y dylan gwyd. Y problem yna dwi gan styr, oedd o San Steffan ddim wedi blaenoriaethu fe. A bydde, dwi'n meddwl, mae synnu gael ffeit o bod i arferbrwydd a'n glir iawn ym hopes, fi'n credu, achos dyna'n lig beth. Fel arall, mae'r bai'n cael ei ennill gan reform. So mae rhaid i ni fod yn blunt am hyn, ac ennill y dadl bai. A i fi sy'n teimlo fo, neu ydy'r achos dros annibyniaeth wedi tawelu y llafur ddod mewn pŵer yn y flwyddyn diwethaf, ydy ni wedi colli rhywfaint o frwysdryder bod o'n haws beio pan oedd y toriad mewn grym na pan mae'r Blaid Lafur mewn grym. Na i ofyn i Siôn. Falle ryw raddau. O'n i'n gysw pan fe lladdau, pan o'n i'n mewn dwy tamil o fe lladdau mewn grym, o'n i'n gysw bydd yn dacsenoli rhyw pethau. Ac o'n i'n meddwl, ar un ysig gallai hwnna fod yn broblem i dysgeneithol, ond mae cael mwy o gwerau yn fysa a beth bynnag. Felly, na i gymryd hwnna rhywbeth materol go iawn dros y thing. Dyn ni'n meddwl pan nawr, lle dyw pobl yn teimlo bod San Steffan ddim yn gweithio, ond dyw Senedd Cymru ddim chwaith. A mae hwnna'n broblem. A dydy ddim, mae wedi bod ar ei orau yn... Fel oedd Gareth Butler, creu cynghorydd Plaid Cymru enwog yn Aberystwyth yn dweud, y gorau ni'n cael fel llafur yn y Senedd Cymru i sgôr dro, 1-1. Ni byddai'n cael 2-0. Does ddim yn cael ennill. Mae wastad, mae'n oce, mae'n well y dyn. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n pan o hefyd mae'n bwyd gael ei reform. So, mae wedi bod yn broblem. Ydy Senedd Cymru sydd wedi bod yn wan, dydy Senedd San Steffan. So, mae'n back a predicament. A hefyd, mae reform wedi llwyddo i ennill y dadl bai. Ac os ydy Plaid Cymru ddim wedi gwneud y dadl dros annibyniaeth yn glir ym mhob dim. So, pan mi dwi'n o'r blaid yn siarad, dwi'n official i fynd, ateb o hyd a bai. Wel, dim ar y funud, beth o'n i'n cael hwn. Yna, ateb bydde fod, ydyn, byddwn ni gyda 50% o yn ei tonau Ewrop. Byddwn ni'n allforio drwywaith o fwy o drydan ni'n dyndio. A gyda 50 eiliad na, sy'n 30 gair, i chi gwneud dadl dros annibyniaeth. Beth chi gallu dweud, ie. Ddim yn cael ei digwydd yn y prymu nesaf, ond ni eisiau fe, os eisiau cymryd o'r rhan yn ei brynod. Pob tro ni yn gwneud hwnna,
da ni'n crodi, da ni'n bwysig ni'n dweud, da ni'n credu yn diwydiant, da ni'n mynd ar fy un. Mae Farage yn ei dadl dros ddim ei tredu pob un tro. Pob un blydi cyfweliad. Mae'n neud I bwynt. Dim yn dweud, o, fi'n credu mae'n neud I bwynt. A mae eisiau ni fe praidd, mae Plaid Cymru, neu'n pobl sydd dros anbyd, neud hwnna'n glir. A dyn ni ddim yn. A dyn ni wedi rhoi y tir I reform yn ysedi fe ffengennau. Felly, bydden ni'n cymryd y bygythiad reform yn ddigon o ddifri. Ydyn ni'n poeni os ydyn ni'n mynd I wthio gormod am annibyniaeth yn yr etholiad nesaf, bod ni'n mynd I gosi fwy o gir y reform. A dyna, dy brythyr. Dwi'n meddwl mae modd, byddwn ni'n neud yn fwy upfront. Oedd pobl teimlo ddad yn preisig cam gwaed dan annibyniaeth yn y blogau diwethaf 2021. Dwi'n meddwl nath achub I gyd i'r Blaid Cymru, os o Plaid Cymru mewn peryg o fod fel y Lib Dems. Ond I gwrdd con Plaid Cymru, wel mae trict ffyrfoelus, mae eisiau mwy o pŵer, gysgu cael mwy o pŵer y llafur. Oedd y pobl y blaid yn gwneud hyn. A dwi'n meddwl, nath blaid, nath Adam trwy pwysio annibyniaeth, nath y ddim yn etholiad, ond dwi'n credu bod hwnna'n mynd I ddigwydd gyda'r etholiad diwethaf dysbynnau, ond be nath oedd wneud sicr bod pobl y blaid, a'r ei pobl gyda'r blaid, gallai Plaid Cymru wedi bod fel Lib Dems. Wel, sy'n jyst moyn bach mwy o pŵer, wel yma'n cael llafur. Ac y llafur al cryf, os y cryf, os y ponsgwr, mae'n dwbliad, sa'n becan. So, ffel y nesaf, dwi'n meddwl bod eisiau bod ar rhan o pecyn, ond hefyd, gwedwch ddim I cael deintyddion yn mewn ysgolion to posi ffantastig. Ni'n mynd I gael y hubs iechyd yn lleol I sorto mas o'r hips, yn eich bynnag ar ffactri o'r mabod yn ei rhywbeth. Mae hwnnw wir. Ond mae eisiau, mae rhaid ni cael USC. Ag ar y funud, mae reform yn gallu bod llafur a Plaid Cymru yr un hyn. A dda'n gosod sedd yn Llangennech. Posters os ydoedd I Labour and Plaid don't come here. So mas reform dyn ni. So mae'n ei blaid, a mae'n ni siw bod yn cael ei weld ni sef bod cenedl annibynnol yn Ewrop. Yn wethefol. Felly, dydw I ddim yn meddwl, a dwi'n credu bod hyn yn cael ei gyfnodi gan yr holl data da ni wedi gael hyd yn hyn, a dydw I'm yn meddwl na sgwrs am Plaid Cymru di honni fod mewn gwirionedd. Ond dwi'n ni fod yn glir cyd, dydy'r data ddim yn danos bod cefnogwyr reform yn mynd I groesi Plaid Cymru. Dydy'r sgwrs sydd yn cael ei gael gan cefnogwyr reform ddim yr un sgwrs sydd angen ei chael gan ungolion fysa yn dewis o bosib cefnogi Plaid Cymru. Dydw I chwaith ddim yn credu na sgwrs am fai ydy honni fod. Dwi'n meddwl bod hynna'n negyddol. Dwi'n meddwl os da ni yn chwilio am fai, da ni yn methu y cyfle I adeiladu ar y potensial ac ar y pethau gwych sy'n digwydd yn y wlad yma. Dy'r dyfodol ddim yn mynd I lanio allan o nisia. Mae rhaid I ni adeiladu systema, adeiladu cymunedau, adeiladu sefydliadau annibynnol yn dechrau o rŵan. A beth chi ddim wneud hynna drwy fod yn sfocysiad bai pwy ydi o pam sy'n ni ddim beth da ni isio. Wel, na I ddeisa chi bai peidio bod gen ni ddim beth da ni isio. Mi, bai I idio. So, dydy edrych am yr pŵer mawr allanol yma. Mae hynna ydy'r peth pella o annibyniaeth fedra chi gael. Felly os ydych chi'n chwilio I ennill annibyniaeth, drwy hynny, yr unig beth gowch chi ydy wagle enfawr lle da ni eto yn chwilio, unwaith da ni'n penderfynu pwy di'r pŵer mawr tu allan sydd ar fai, a maen nhw'n derbyn hynna drwy ryw wyrns allan o neisia, da ni wedyn yn mynd I edrych am pwy di'r pŵer mawr allanol sy'n mynd I lenwi y gwagle. Wel na, mae hyn I gyd yn gorfod dechrau efo ni, mae'n gorfod dechrau efo ni drwan. Ac yn ychwanegol I hynny hefyd, yda. Os da ni'n fel Plaid Cymru, a hefyd yn ydy'r sgwrs sydd wedi ddatblygu yma, yn mynd ati I gael sgwrs yn yr un modd a bydda'r reform yn gael. Nid yn unig ydym ni'n mynd werthu allan o'r ein gwerthydd ni, yn pwrpas ni, pan bod ni yn aelodau o Blaid Cymru, ac yn frad llwyd I be ydy hynna. Ond da ni jyst yn mynd I greu llwyfan, lle da ni yn ddiwad yn sgwrsio am yr hyn sydd yn bwysig I ddicolwm. Wel, dwi'n mynd I wneud hynna, na I sgwrsio am beth sy'n bwysig I bobl ar lawr gwlad. Na I ddim syltio mewn i'r siap o feddwl mae reform ydy'r unig beth. Na, da ni'n gorau bod yn annibynnol, da ni'n gorau bod yn hyderus a creu'n dwyban yn hunan. Dwi'n gwybod bod yn anodd. Mae'n dychrynllyd. Dwi dod o Bwllhewi sydd yn baint un, a mae twb reform yn yr ardal yna. Mae twb y dde yn yr ardal yna ers blynyddoedd maith. Wel,
di bod yn ddychreullyd. Da ni cael y papur dy lais yn cael ei ddannu o ddrws i ddrws ym Mhwyllheli. Yn edrych yn ni am fel papur arferol. A mae bobl yn darllen o, maen nhw'n coelio fo, a maen nhw ofyn, maen nhw'n meddwl bod nhw mewn rhyw fath o rwsal, a maen nhw yn pryderu'n ofnadwy. Sut ydyn ni'n delio efo hynna? Ni cocio drysa, da ni siarad efo gobl, dyna sut da ni delio efo. Da ni danos bod yna ddyfodol gwahanol yn bodoli, bod ni ddim yn gorfod syrtio mewn i'r negyddiaeth eithriadol yma, bydd ddim yn cydnabod pwy ydyn ni fel pobl. A mae o'n anodd, ond mae o'n rili yn meddwl caitrwch da ni gorfod cerdded ba. Ie. Dwi'n meddwl mae'r cwestiwn wedi dod mewn fel annibyniaeth sut a pryd. A dwi'n meddwl mae byfodau wedi cael ynglyn a sort of electoralism a sut mae hwn yn gweithio. Electoralism a sut mae fel etholiadau yn gweithio a sut mae hynna'n adeiladu annibyniaeth. Ond dwi'n meddwl mae'n dod o'r cymuned. I raddau dwi'n gytuno Siôn bod be oedd Utah Phillips yn galw Plain the Brain yn peth pwysig i newid, oherwydd mae ar hyn o bryd mae cyfalafiaeth. Y cyfalafiaeth yn chwarae'r gêm yna efo ni, so mae angen i troi'r gêm ar ei pen i raddau. Ond mae hynna wedyn dod, os yn gofyn sut a pryd yw annibyniaeth, i hedrych angen gofyn beth yw annibyniaeth. Ac os mae beth yw annibyniaeth, mae cwbl o eiriau newid landlord Saesneg i landlord Cymraeg, ydy hynna wir yn annibyniaeth. A dyna fath gwestiwn rel mae angen mudiad trafod mwy. Oherwydd os trwy trafod yna, trwy creu gweledigaeth yna, ti wedyn yn ateb y cwestiwn a sut o bryd. Herwydd, os yr ateb bod annibyniaeth yn rhywbeth le ni'n mynd i ffwrdd o system cyfalafol, ni'n mynd i ffwrdd o system sydd wedi gormesu ni am chyfel camau o flynyddoedd erbyn chi. Dwi'n meddwl yr ateb wedyn pryd mae annibyniaeth yn digwydd, mae'n digwydd pob dydd, mae'n digwydd pan ni yn adeiladu pŵer yn y cymunedau. A sut ydyn digwydd? Mae'n digwydd pan ni'n adeiladu pŵer yn y cymunedau. Dyna i fi y cwestiwn mawr o gwmpas yn mynd i'r annibyniaeth ar hyn o bryd. So, na mi di ffocysu ar y positif, Talas. Felly, os erbyn y ti'n meddwl, mewn cyfrifiannau dynol, we'd really love to line i hwn. Right, wel, i ddechrau, dwi yn cytuno i raddau efo Siôn, i'r graddau bod reform yn dda iawn yn be o pobl. A mae hynny yn gryf, mae'n wleidyddiaeth gryf. Ond beth dydy hynny ddim yn ei gynnig, ydy atebion a datrysiadau i broblemau pobl. Os ydych chi'n mynd allan, a chi'n edrych ar eich cymunedau, ar eich trefi, ar eich pensefi, a meddwl sut maen nhw wedi bod, sut maen nhw rwan, pethau fel swyddi, fel tai, fel i fyw rhywle, a gallu fforddio byw lle ti isio, bod y band yn aros neu gorfod symud i ffordd oherwydd does sy'n cyfleoedd yn ardal. Ydych chi eisiau Cymru fel y mae? A wedyn, os ydych chi'n mynd yn ôl at feio, swn i'n cyfeirio at yn hytrach na beio unigolion fel mae'r Drafod yn neud. Beth am edrych ar y problemau strwythurol a datrysiadau positif felly. Lle fi'n gobeithio wedyn dwi'n trwy yn ôl at y gwestiwn ddim yn rhywbeth gwneud. So falle dyn ni'n gorfod meddwl am ni ddim isio sort of fersiwn identikit o'r deyrnas unedig ond yr ddau. Oherwydd byddwn ni yn etifeddu'r un problemau. So wedyn, ydym ni'n mynd i enghraifft, penderfynu, a mae'n penderfyniad, buddsoddi yn unig yn y dinasoedd yn y de, datblygu diwydiant yn unig yna. Neu ydym ni'n mynd am fod technoleg bellach yn galluogi buddsoddi mewn lot o lefydd. Mae'n hawdd ffindio busnesau mewn ffordd doedd o ddim o'r blaen. Mae'n haws nag erioed gweithio efo pobl sydd ddim yn yr un lle a chi drwy dechnoleg. Felly pam dyn ni ddim wedi penderfynu defnyddio'r effeithiau yna i fuddsoddi yn y cymunedau a creu swyddi lle mae pobl yn byw yn y cefndar yn ogystal. A mae hynny hefyd yn ei dro yn fantais i dinesoedd oherwydd yn gwneud fath o ardal buddsoddi y tu allan
lle maen nhw'n gallu mysnachu efo diwydiant newydd. Ni ddim yn meddwl am ffyrdd i adeiladu yn economi ni ar wahân i'r patrwm arferol. A ni angen torri allan o hynny a gofyn i bobl be maen nhw eisiau weld lle maen nhw'n byw. I gychwyn. Felly, nos o bwynt un fydd a gwrando wrth y stepen drws, ydyn ni'n gwrando digon ac ydyn ni yn gwneud rhywbeth hefo'r gwrando. Ydy pawb yn teimlo mae'r unig beth mae pobl yn gwneud ydy siarad etyn nhw yn hytrach na mae Cymru i ber nhw. Dydy gynulleidfa'n teimlo rhywbeth canodol ynglyn â lle mae angen yn nesaf. Talaf nes i, to be, bron iawn ateb y cwestiwn o'n i'n mynd i ofyn myna, a ti'n ei da agos ato fe. Achos be dwi eisiau gofyn yw, annibyniaeth sut a pryd, wedyn ni, pan maen nhw fi pryd, byddwn ni bach o broblem, ys dim byd wedi digwydd rhwng nawr ar y ffoliad, yn mis Mai, dyn beth, o Plaid Cymru ddim yn mynd i, beth mostly sy'n digwydd, ddim yn mynd i gael referendum annibyniaeth am cymrynedd o fod hwnna. So y pryd yn dechrau mynd i cael beth yn y dyfodol yn dyfa. So be i'n mynd i wneud yn y cyfnod rhwng nawr, a yn edrych fel 2031, neu rhywbeth fel yna, pan dyn ni yn mynd, o ran adeiladu annibyniaeth. A fi yn meddwl, fi yw'n siŵr beth yr ateb, ond o'n i'n eitha licio beth ys i weid fyna, achos dwi'n Pryden fel gwlad ddim yn buddsoddi, ddim yn y diffyg gwrsoddiad trwy Pryden, ddim dros Cymru. A mae'n rhywbeth, ni ddim yn symud y drafodaeth yna mlaen i gwbl. So mae hwnna'n un o'r pethau sy'n gwneud. Do fi'n meddwl bod eisiau meddwl am bethau fel sefydlu gwrdd arian yn hunain neu bethau fel yna hefyd. So mae'n lot o ddysyned a mae'n lot o ymchwil. Dyna ni ffrindiau'r data ofnadwy yn Nghymru. Dwi'n credu bod rhaid i ni ymchwil a casu data am Gymru. Achos dyna ni ti'n trefed war annibynnol, hwnna, ni ddim yn agos ati. O ran pethau fel yna eto, so pethau fel yna fi credu yn eitha bwysig. Ond dyna beth o un sy'n mynd ar ôl a, gyd i troi cwestiwn mewn i tegeth. Ti'n mynd ar y tan, neu? No. Dwi'n mynd symud eitha contrary bron pawb yn ystafell yn meddwl, felly cael tomatos di barod, ond dwi yn amheus. Dwi ddim yn aelod Blaid Cymru, ar y byd yn aelod Blaid Lafur. Wel, dwi'n aelod o undeb sydd yn affiliated Blaid Lafur fel dwi'n disgrifio fe. A dwi ddim yn meddwl bod Blaid Cymru yn ennill yn etholiad nesaf bydd yr ateb i cael annibyniaeth. Yn digwydd, os o'n digwydd 2026, 2023, be bynnag mae'n digwydd, dwi ddim yn meddwl dyna, oce, cwl, mae Plaid Cymru yn gret na gen i annibyniaeth mewn i 6 blwyddyn. Dwi'n meddwl mae yn dod o adeiladu'r cymunedau a mindset annibyniaeth lot cyn hynny. A mae'n dod ôl i'r pryd, os fi yn mynd i oedi tan 2026, wedyn, fi'n colli, fi'n predictio 8 neu 9 mis o buddsoddiad yn ein cymunedau, i'n colli 8 neu 9 mis o trefnu ar ein pwysgorau, ar ein grwpiau cymunedol. Felly, dwi'n deall bod na rhan pwysig i electoral politics fel y mae, a mae angen cael pleidiau sydd yn siarad o blaid annibyniaeth, a mae hynny'n yn hanfodol, ond dim ond trwy ni fel pobl bydd annibyniaeth yn dod, ac dwi'n meddwl mae hynny'n dod pob dydd ni'n penderfynu, i raddau, pob dydd ni'n penderfynu gwario pigs yn busnes lleol, a gwario pigs mewn cwmni rhyngwladol. Dyna'r fath o beth dwi'n meddwl sy'n adeiladu annibyniaeth yn materol ac yn meddwl beth pobl yn lle yn union gwleidyddol a llwyddiant symud. Reit, o ran be na i drwy am ffongol arall, dwi ddim yn aelod o Blaid Lafur fy mod i'n dod o gefndir Llafur, a dwi'n aelod Blaid Cymru, ond dwi ddim eisiau siarad yn bleidioled o gwbl. Dwi yn siarad o safbwynt chwith yn gyffredinol. Nawr, a i'n meddwl, mae hynny yn rhan o'r grŵp yma, mae dyn ni wedi dweud hynny'n gyhoeddus. Ond nawr, os ydych chi'n taflu eich meddwl yn ôl, yn hanesyddol wrth gwrs, edrych ar hanes, oedd yna newid mawr o ddiwedd a beth o'n gan y 15. Nawr, dwi'n meddwl bod ni'n gallu ail-wneud bethau hanesyddol, ond ni yn gallu dysgu o batri yma.
Nawr, doedd dim mudiad Llanfyr hwnnw, ac oedd yna lot fawr o bobl yn dawd iawn. Oedd yn pobl yn byw heb studio, pobl heb byw mewn tai mewn cyflwr, ofnadwy pobl yn Nghymru. Y tu hwnt o dawd, bron a bod yn amhosib dychmygu i Cymru nhw. Nawr, ni ddim yn wynebu hynny yn union, ond dyn ni yn, fel dwedodd Eion, ni ddim ar y pen yn hunain fel panau o'r Deyrnas Unedig sy'n cael bron dim sylw a bron dim disoddiant gen San Steffan. Ond, o edrych ar y broblem yn mae'n hawdd iawn gofyn i feddwl, o, beth yw'r cwynion chi, ond hefyd, beth ydych chi eisiau i weld yn lleol hefyd. So dyna be nath y ddweud lafur adeg hwnnw. Athyn nhw o drws i drws, a nathyn nhw casglu arian gan bobl ar gyfer cecydolyn debau fel pensiynau a fysa Dylan yn gallu disgrifio'r hanes yn West Cymru i mewn i gronfau i helpu pobl dlawd. Dyna oedd yr anghenion adeg hwnnw. Ni'n gorfod edrych ar anghenion heddiw, fel tai. Pobl ddim yn gasglu fforddi'r tai, nes bod nhw'n digon lwcus efallai, i etifeddu arian. Os ydyn nhw'n gwneud hynny, wedyn efallai bydden nhw byth yn gallu fforddi'r tai. Lot fawr o bobl. Dim pawb, yn amlwg. Mae teuluoedd yn cael eu chwalu oherwydd natur gwaith, pobl yn gorfod symud i ffwrdd o hynny yn chwalu yn gymunedau. Does dim siop, does dim gwestiynau bron yn y pensa, yn ei hyd yn oed ydy hyn yn teddyr, does dim disoddion, does dim tax breaks i sefydlu busnes. Mae trechu busnes mewn tredu bach, enghraifft yn Aberystwyth yn digwydd bod yn gynghorydd Ses yn gwybod am Aberystwyth, yn uwch na ardaloedd yng nghanol Caerdydd. Mae'n hytrach byw yng Nghaerdydd nac yn ein tredu bach ledlau Cymru. A wedyn, dyn ni'n gofyn i'n hunain pam tydi pobl ddim yn aros. Mae yna nifer o resymau, a mae yna mwy o resymau na reini. O'n i'n gorfod gofyn i bobl, yn ogystal â cwyno a beio'r system San Steffan, a dwi'n bendant yn beio system San Steffan, oherwydd dros digawd a lot mwy na hynny. Dos erioed, does bron dim buddsoddi yn ein gwlad ni. A dyna fi, mae pobl angen clywed mwy na hynny. Maen nhw'n gorfod clywed bod ni eisiau gwybod yn union pa fath o Gymru maen nhw eisiau. O wedyn, dyn ni'n gorfod wneud ni'n gorfod gweithredu beth bynnag. Ni'n gorfod bod yna i unrhyw blaid wedyn, y chwith yn gyffredinol yn gorfod dod at ei gilydd, a mae hynny yn anodd yn ei traddodiad yno, oherwydd dyn nhw ddim yn arfer dod at ei gilydd, maen nhw'n arfer ffleo. Ond ni'n gorfod stopio hynny, a roi be mae bobl angen iddyn nhw, sef swydd eu tai, pethau wneud yn eu gwynedau. Ni ddim yn gallu just dibynnu ar un diwydiant, turistiaeth yn y diwedd yn anahelaeth o Gymru. Dwi'n yn erbyn hynny, wrth gwrs. Ni'n gorfod cael economi cytfoes. So ti wedi siarad las amser yng Nghaerdydd. Wyt ti'n gweld problemau Caerdydd yn wahanol i problemau gweddill Cymru? Os y broblem ddwyieryddol yn Cymru? Wel, oed sydd, mae'n fwy o ddewis yn Caerdydd, mae'n adalet tlawd, mae'n adalet gweithfawr, ond mi all rhywun ifanc. Fy math ail ferthyw sy'n mynd i fyw yn Gaerdydd, dwi'n gonol lle sysgol bwytyn digwydd bod. A dwi am wni, mae rent yn y dyd na, ond mae'n mwy am y bryswyd i gyndre. A mi allai hi symud milltir i cwrdd, a falle bydd y rent yn rhatach. Felly mae hwnna'n ond gyda trafnidiaeth cystal, neu dim gyfaint o waith. Dyna di gwahaniaeth rhwng cefngrad a dinas y fe. Mae modd synedwle sydd falle ddim cystal adnoddau, ond mae dal yn well adnoddau yn y byw yn llannu lafur y ffynnau ger Aberystwyth, lle bod 2 bus y diwrnod pan oedd y ferch i weithio ysgol yn fyna. So, mae yna weiniaethau yna. Jyst yn mynd ôl i bwrfedau, o ran cyfaith annibyniaeth, byddwn ni offi weld bod y blaen a chi gofyn hwn yn rhan y canfas cyffredinol, bre. Jyst i ôl, ydych chi o blaen, i yna, jyst gael syniad, pan i'r hedyn, mae rhywun bydd â syniad. Hynny, un theori sydd gyda Colin Oswyddi sydd ddim yma, ond sefydlydd yn Melin Drafod oedd pethau wedi rhaid Cymru a llafur gyda Ffraeg a rheoli Senedd yr oed 26, bod reform yn eris y San Steffan, sydd yn bosib y dweud nawr. Hynny bod hwnna'n o'r ffordd, mae'n ddadl wedyn dod rhwng y chwith e haiach
yng Nghymru yn erbyn reform, a mae hwnna'n dechrau mynd yn dyfais diddorol. Nes i podcast gyda fi credu yn Luke Fletcher, cwbl o fisoedd nôl, a nath e dweud beth o'n i'n meddwl yn bwysig iawn, sef, dyn ni ddim berchen pethau yng Nghymru. A dwi'n meddwl hwnna'n ddadl bwysig sy'n torri'r dros, really, mae'n torri'r dros unrhyw ymwneud wleidyddol. Hynny yw, dyn ni ddim rili'n perchen y dŵr. Dyn ni'n perchen y ffeirffyn, dyn ni'n llawn, dyn ni'n perchen y noddau, dyn ni'n perchen stwff yn ffeol, so boed yn gafon ni podcast arall gyda Mel Davies o yn ei ogwen, sy'n podcast spin-off nofel, a hi'n sôn efo yn ei ogwen yn berchen stwff. Maen nhw nawr yn talu'n bysyd, maen nhw nawr yn talu ebde. Felly dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth i'n mudiad yn gyffredinol fo'n rhan o'r. Dwi hefyd yn meddwl bod y perchen, bod ni ddim yn berchen stwff yn Cymru yn rhywbeth sy'n taro goch, os yna fo pawb yn Cymru'n deall hwnna. A dwi'n meddwl hefyd yn ei gyda teimlad mae hwnna fath i weld yw hen bobl, a falle, i fi nôl at Tripo, mae'n edrych o'r Llangren, ac mae'n edrych o'r bobl llafur, unai ddim wedi fod trwy'r bod, neu wedi fod trwy'r reform. A wedi dweud pobl Plaid Cymru hefyd, os yna gyda Sesiwn. Ond dwi'n meddwl ydy, mae hen bobl, mae wedi gweld i cymuned o'n Gwanerchu, ynddo fe. Mae'r ysgol wedi cael, mae'r siop deo wedi cael, mae llain y bysys. Mae nhw'n teimlo'n drac am hynny. Felly dwi'n meddwl bod y trino bod ni ddim yn berchen stwff fel unigolion efo pobl yn neges gryf iawn. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth gallwn mudiad annibyniaeth berchnogi, trio berchnogi. Dyna'r byw, dwi'n meddwl, y saf y goron di gweithio, a cyngor y sir, o gael Sir Fylwy a Sir Benfro. Dwi'n meddwl maen nhw'n deall hwnna, a dwi'n meddwl hwn beth yna'n bwysig. O ran dyna chi gyd yn siarad, mae Dylan di sôn am hyn yn barod, ond mae hyn i gyd yn dod yn ôl i cymunedoli a'r sgwrs oedd yn ystafell yma cynt. Felly cymunedoli ydy'r syniad yna sydd wedi datblygu yn Wynedd, lle mi ydyn ni'n cymunedoli aseda ac yn ailberchnogi aseda. A mae'n llawer iawn mwy eang na hynny. A mae'n dod o bentrau cymunedol, busnesau cymdeithasol, busnesau cymunedol, yn cydweithio efo'i gilydd ac yn arwain y cymunedau maen nhw'n bodoli ynddo lawr y drwybyr maen nhw'n ei ddewis. Annibyniaeth ydy hynna, mae hynna'n bodoli rŵan, a dwi'n gwybod un o'r pethau oedd Saw yn deud sydd wedi datblygu cymunedoli, oedd yn deud oedd i adeiladu drwy'r craciau da. A dyna di annibyniaeth, so'r meddylfryd annibynnol, adeiladu yn y cracia o'r systema sydd yn bodoli wan, pan da ni'n cyrraedd y diwrnod lle mae yna referendum ar annibyniaeth, mae'r atab yn mor amlwg oherwydd bod Cymru yn hocell ond enw yn barod yn annibynnol. A mae hynna'n angen peidio oherwydd os nad bod ni'n dilyn y trwybyr yna i annibyniaeth, a hyd yn oed os sôn i annibyniaeth mewn enw, fyddwn ni ddim yn annibynnol o ran yn sefydliadau. A mi fydd hynna'n farwol, nown ni byth ddenig o wrth hynna os i hynna'n digwydd. Os mae gennym ni y seitl annibyniaeth gwlad annibynnol, ond mae yn cyllidebau ni, mae'n busnesau mawr ni, mae'n datblygiad economaidd ni, mae perchnogaeth yn dŵr ni, perchnogaeth yn trysau ni, perchnogaeth llawr y môr o'n cwmpas ni, i gyd mewn dwylo y tu allan i Gymru, mae'n mynd i fod, nown ni ddim denig, achos mi fyddwn ni bach sydd efo hyfryd, a mi fydd bobl ar lawr gwlad yn dweud, wel, da ni yn annibynnol, ond wrth gwrs fyddwn ni ddim, fyddwn ni cyn lleiad mor annibynnol a da ni heddiw yma, jyst bod gennym ni ddim yn ffordd i siarad amdano fo. Ond dwi'n meddwl, dwi jyst yn mynd yn ôl i'r thing bai yma, a dwi'n clywed beth ydych chi'n dweud am Feo San Steffan a falle. Dwi'n meddwl y gwahaniaeth yn beth ydych chi'n dweud a beth dwi'n dweud ydy, mae'n sy'n rhaid y ffeithiau a amlygu y problemau a deud beth yw'r problemau a pam bod y systema ddim yn gweithio. A mi fyswn i'n dweud eto, mae'r neges angen bod yn bositif, a mae'r dyfodol da ni yn adeiladu o ddoe ymlaen, angen bod da ni eisiau bod yn rhan o hwnna lle de, a dyma'n bosibl yn neu hynna rwan, a dyna fyswn i'n dweud am annibyniaeth. Peidiwch y disgwyl, jyst gnwch o.
Wel, yn amlwg dwi wedi bod yn cytuno efo llawer iawn o hyn yn arbennig am cymunedoli a petgan peth yn lleol a ffaith bod mae sôn yn codi bod ni ddim yn perchen yn sedion a ni ddim yn gallu, ni ddim yn rhydd i benderfynu sut da ni eisiau bynyddio nhw fel blas. Hynny gyd. Ond os ni'n mynd i gyfathrebu efo pobl, mae seicoleg yn bwysig. Ni beo yn derm ti'n gallu gweld mwy nag un ffordd, beo unigolion. Dwi'n yn hoffi gwleidyddiaeth negyddol yn bersonol, ond dwi'n gweld i bwer a dwi'n cytuno efo Siôn fod rhai pobl fel Reform wedi defnyddio fo yn effeithiol. Mae hynny i weld, dyna pam maen nhw'n llwyddo. Ar yr un pryd, mae'n gen i nhw wendid hefyd, hynny ydy dyn nhw'n cynnig dim datrysiadau. Yn seicolegol, mae pobl eisiau gweld nid yn unig problemau, ond maen nhw eisiau, ar hyn y bryd, sim lot o hyder gan y cyhoedd yn gyffredinol. Nid yn unig yn gwlad ni, ond dros gledydd y gyllewin, a dwi'n gallu sôn am lefydd eraill, ond dwi'n amau ledled y byd. Sgynnu nhw ddim lot o hyder mewn gwleidyddion i delifro'r y datrydiadau. Mae pobl west yn sôn am y cwynion. Nawr, yn bersonol, dwi'n meddwl bod y rhain i ond yn gallu digwydd yn lleol. A dyna pam dwi'n y gynghorydd tre. A oherwydd dwi'n meddwl bod ni'n gallu neud beth o'r lleol, o hoffwn ni weld mwy. Mae gennym ni amser i gwestiwn o'r gynulleidfa neu os eich neu sylwad, bod chi eisiau deud rhywbeth. Mae'r meic yn y ffrynt, codwch eich llaw. Pawb yn eitha sawetog. Ac un ple gyda i ydy, os ydyn ni eista ar y byrddau pwysig yna, mae yna Saeson sy'n fodlon. Ac un rhysw fi gyda fi mewn sesiwn ddwytha oedd, os oedd 3.2 miliwn wedi cael ei roi zipweld, pwy oedd wedi dyddafnu'r arian yna? A pam doedd y bobl iawn ddim eistedd y pwysgor oedd yn penderfynu? Achos mi ddylen ni fod yn gwirfoddoli, ddylen ni fod yn eistedd ar y paneli sy'n neud y penderfyniadau. Achos dyna ydy democratiaeth, a mae'n rhwyswyddigaeth i di bod ni'n fodlon bio systemau, ond da ni'n fodlon cymryd rhan yn nhw. Ond Dylan, ti eisiau deud gair ola? God, mi fi ddim yn gair ola. Dwi'n meddwl felly, beth sydd wedi dod allan o trafodaeth i fi sydd yn bwysig yw, mae dwi'n meddwl un o'r pethau difyn wedi dweud, Siôn, wrth ar ei ligol, ni ddim yn perchen. A dyna'r cwestiwn wir ni angen ateb. A sut yn ateb yna, nawr, mae'n dda bod angytundeb ar hynny, oherwydd bod y big democratiaeth. Ond os ydym ni fel pobl yn meddwl am y cwestiwn yna, meddwl am yr ateb a cer i wneud o. I pobl fel fi, ni'n gweithrebu pethau fel cymunedoli. A dyna beth dwi'n gwneud, ond i creu'r cwestiwn o annibyniaeth yw, os creu'r cwestiwn o annibyniaeth yw sut a cryd, na i mi hefyd meddwl. John? Sorry. Ie? Dwi'n gwybod be i ddeud i crynhoi mewn gwirionedd. Sôn bersonol, yr heswm dwi yn credu mewn annibyniaeth ydy herwydd dwi'n credu na annibyniaeth ydy'r crefydd gorau i greu newid cadarnhaol i fywyd pobl Cymru. A dwi'n meddwl na annibyniaeth ydy'r ffordd, yr unig ffordd i warchod ei cyswllt ni efo iaith, efo sir, efo hanes, efo treftadaeth, a'r pethau yna sydd ydy gwraidd hyder sydd yn tyfu yn plant ni i wireddu y potensial. Felly pan ydych chi'n rhoi ddau beth o'r gilydd, Cymru annibynnol, plant syberus sydd eisiau gwireddu y potensial, does o ddim priwedd ar hyn fydda ni gyflawni fel pobl. A dwi'n meddwl bod yna'n gyfle eithriadol arbennig yng Nghymru ar hyn o bryd, a mae o'n bell o dal i gosi, a mae o yna i ni i Gymru, lle fydda ni gael y dyfodol gorau posib sydd yn wirioneddol adlewyrchu pwy ydyn ni fel pobl. A ni sy'n gallu neud hynna. Nos o'n neb yn mynd i wneud o i ni, yn sicr dos o'n neb yn mynd i wneud o i ni. A mae rhaid i mi bob cam tuag at y cyfeiriad yna, mae'n edrych yn wahanol i bawb.
Yndi, ond wneud efo'n gilydd, mi wneud o ddigwydd, a dwi'n hollol hyderus wneud o ddigwydd, de. Dwi'n meddwl bod gwledydd bach yn gallu cynnig mwy i'w pobl na gwledydd mawr. A mae yna enghreifftiau ledled y byd o hynny. Chymod, yn Ewrop, er enghraifft, mae gwledydd fel Slovenia, sy'r un faint yn ei. Dyw e ddim yn wir bod gwledydd bach yn aflwyddiannus. Dyw e ddim yn wir o gwbl. Does dim enghreifftiau ohonyn nhw, sef yr rai efo'r un fath adnoddau a Chymru. Ond ni gallu bod yn well, ni ddim eisiau bod yn wlad lle does dim gwasanaeth, lle mae lot fawr o wahaniaeth o ran incwm rhwng y cyfoethocau a phawb arall. Ni'n pwrpas fod yn annibynnol ydy cynnig pethau i'r dinasyddion, i'r bobl sy'n byw yn ein cymuned yna. Pwy bynnag ydyn nhw, dwi wedi dod i mewn o tu allan, ond maith yn ôl, dwi'n aelod o lleiafrif esig, a ges i fy magu yn Lloegr, a doedd o ddim yn brofiad arbennig o wych, rhaid dweud. A dwi'n eisiau bod pobl iau yn mynd o'r un profiadau. Mae problemau yn sefyll, a mae hefyd problemau yn dinasoedd, lle mae fath o beth yn digwydd. Mae'r asgell ond yn cynnig mwy o'r fath o brofiad anegyddol ges i. Maen nhw eisiau torri yn ôl o wasanaethau, a maen ni'n gorfod dal nhw i gyfri am hynny. Dyn nhw ddim eisiau, yn hytrach na cynnig rhywbeth i datrys y pethau, maen nhw'n dda iawn yn cwyno ac yn beio, ond y cwbl maen nhw'n mynd i gynnig yn diwedd ydy mwy o'r un peth, mwy o ddiffyg cyfleoedd, mwy o bobl difreithiedig. A dwi'n eisiau gweld Cymru fel yna, dwi'n eisiau gweld Cymru sy'n dechra i bobl. Dyna pwrpas annibyniaeth yn ymarfer. Iawn, a Siôn Galgerol. Ie, dwi'n cytuno â pawb, dwi'n credu, a falle yn lefel hollol bersonol, mae tri o blant y fi hoffen i bod yn ras y Cymru, dwi. Mae un yma'n geio, mae'n ei ysgol yn Awstral, mae'r pwt yn ei offer fi gyntaf, mae un ganon di symud o Abertawe Gaerdydd. Mae beth fan nhw'n neud yn ei bywyd i fyny nhw, y job i fel tad i cefnogi nhw. Ond dwi eisiau nhw fod yn Cymru, a dwi eisiau swyddi gorau iddyn nhw yn Nghymru. A dwi'n mynd credu modd cael swyddi gorau yng Nghymru heb annibyniaeth. Hynny, nid yn unig achos mae'n creu y rhwydwaith o strwythurau am y swyddi. A mae Cymru yn wlad syfdanol o grws. Hynny, gallu o'r lle gwych i fyw yno. Hynny, mae maint iawn, os yw pobl sy'n breg, ydyn gyd sy'n mae rhywbeth yn nhw gwylio i gael, ni cael ei ras a cael breg, ond mae'n bwysig hefyd i ac yn meddwl pobl. Ond hynny, definitely bod yn gret. Neu mae'n trwy annibyniaeth, dwi'n meddwl modd i cael y rhychwant eang llawn ar swyddi yma yng Nghymru, a ddim rhaid o'r dydd fod yn Caerdydd chwaith. Felly mae'n bwysig iawn. Dwi'n meddwl modd i wneud hynna, ond mae dim ond annibyniaeth sy'n bod y holl ystod o swyddi bod e'n gweithio'n sefyll top pennaeth o heddlu gyfrifol am dŵr Cymru neu beth bynnag yma yng Nghymru. So, dyn ni'n ofyn yn bositif, a dyn ni'n mynd i ddeud, mae annibyniaeth yn mynd i ddigwydd, mae jyst yn gwestiwn o pryd, iawn? A felly, diolch i'r panel, diolch i'r stiwad, diolch i'r gynulleidfa, gai mon ofyn i fod yn gadeirydd eto, ond diolch i chi am eich brandawiad y synog.